Maté a mi esposo por accidente. Hola amor, ¿cómo te fue en el trabajo? Ay, amor, me fue bien, pero vengo bien cansado, así que quiero ir a dormir. Sabía que me esperaba una noche larga de ronquidos y estaba a punto de cometer una locura. Para deshacerme de sus fuertes ronquidos, metí la media dentro de su boca, sin saber lo que podría pasar. Había asesinado a mi esposo. Amor, despierta, amor. Perdóname, amor. Perdóname. ¿Qué harían ustedes en esta situación? Déjenlo saber en los comentarios. No olvides seguir la página.